Jæja. Smart að taka tyggjóið fyrst kannski. Ok, beðans. Sko, mér líður pínu í dag eins og tuggu sem að kýr var búin að japla á í svona hálftíma á hvað sem hún vildi ekki. Og hvað gerir maður þá? Maður bara fyrir sturtu, hendur á þessu maskara, varalit, naglalakki og ákveður að hendur sem fyrsta podcast þátt, eða ekki? Ég ætla bara að kalla þetta podcast þó þetta sé það ekki að því ég bara, þú veist, ég hef ekki brainspis í að reyna að finna eitthvað annað. Ég heiti Fanney og ég lita garn undir systrabönd handlitun. Ég lita allt sem er lita með sýrulitum, fast í Gabb og Eddu og á vefverslun. Og svo er systir mín hún Inga sem vonandi kemur nú kannski eitthvað þátt hérna. Hún er ekki hugmynd að ég er að gera þetta sko. Hún vonandi kemur nú einhvern veginn í þáttinn og sýnir ykkur eitthvað prjón. En hún litar það sem ég lita með jurtalitum, náttúrulitum og gerir það bara svona ef og þegar hún hefur tíma á löngun. Hún er nefnilega í svona alvöru vinnu sko. Ég hvað að hætta að nenna því. Það verður einhver að sjá þetta heimili og svo er ég að vinna sjálfstætt í bókhaldi og já, og lita garn, það er ekki eitthvað. Ástæðan fyrir því að ég sest hérna niður með ykkur er svo að mér finnst ég aldrei gera neitt. Mér finnst ég aldrei gera neitt, mér finnst ég aldrei prjóna neitt, mér finnst ég aldrei prjóna neitt úr garninu mínu, þú veist, mér finnst ég aldrei prjóna neitt úr öðru garni, mér finnst ég bara ekki gera raskat. En og það er kannski alltaf svona það sem háir mann þegar maður er heimavinnandi, samt ekki heimavinnandi því að ég er alltaf á fullu. Við maðurinn minn eigum að reka Seúl 67 brugghús ásamt því að maðurinn minn er í fullri vinnu annars staðar, þannig að og ég sé allt bókhald núna fyrir verksmiðjuna. Þannig að það er alveg nóg að gera, það er ekki það. Og ég er alltaf á fullu, en mér finnst ég aldrei gera neitt. Og mér langar til að taka inn í reikninginn það sem ég er að prjóna, þú veist, flíkuna sem ég er að gera á mig, sjölinn, það sem ég gera á strákana mína sem mér finnst aldrei vera neitt. Og bara, þú veist, gleðina, ég veit það ekki. Ég hugsa alltaf prjón sem eitthvað sem ætti að vera nytsamlegt og ég held að það er svolítið fast í okkur Íslendingum. Þú veist, ég var bara svona, ég lærði að prjóna í grunnskóla, gerði svo ekkert að því fyrir mig kom í háskóla, þá lærði ég að prjóna undir uppskrift og menntaður ferðamálafræðingur og ég lærði að prjóna undir uppskrift, bara lopa og það kom svona tímabil sem ég fór að sjá peysur í búðum, bara getur nú alveg prjónað þetta? Nei, það tekur ekki, garnið er dýrara heldur en að kaupa bara peysuna. Og þú veist, það er ekki nema svona 3 ár kannski síðan að ég áttaði mig á því að þetta þyrfti ekkert að vera praktískt. Þú veist, prjón er bara list. Og ég fór alltaf inn að fá útrás fyrir einhverja listsköpun sem að ég vissi ekki einu sem ég vantaði útrás fyrir. Og tala ekki eftir að ég fór að lita garni, hvað þetta er gaman. Þetta er ógeðslega gaman. Ég hef haldið námskeið í litun og mér finnst bara svo gaman að kenna öðrum þetta. Þannig að, já, þetta er svona mín saga. Ég kynntist ekki handlituðu garni fyrir en 2017. Já. Ég held í alvörinu að það verið 2017 sem að ég keypti mér fyrst handlitað garn og fór að fylgjast með svona prjóna heiminn. Og lífið mitt er nú bara breysklis betra. Eins og ég segi, ef það er enginn að horfa á þetta þá bara hæ enginn. Ef einhver er að horfa, hæ þú. Vonandi hafa eitthvað gaman að. En planið með þetta podcast var að áttum að því hvað ég myndi klára á árinu 2019. Mér langar til að gera þetta á 2 ára fresti, sýningur, framvinduna og ég er auðvitað að tala árið 2020. Ég er líka bara að hafa þetta
skemmtilegt og ég er ekkert rosalega ég er ekkert rosalega sætleg. Ég get alveg blótað, vonandi ekki sagt neitt til að særa neitt og fyrst og fremst, þetta er ekki einhver auglýsingaþáttur. Þú veist, ég elska að prjóna úr öðru gatni, ég gat fíkill, skal bara viðurkenna það hér með. Ég er alltaf að kaupa mér eitthvað gat sem er annað en það sem ég lita. Auðvitað mikið af því sem er handlitað sem ég nota er mitt gatn af því að þú veist, það er bara svolítið dýrt. En ég prjóna líka alveg helling úr öðru sem að ég bara, sem mér finnst rosa gaman að gera. Ég eignaðist fyrstu múmínbollan mína núna jólin. Helviti fínir. Ég ætla bara að byrja að fara yfir það sem ég hef verið að gera. Núna undanfarið og það sem ég kláraði kannski bara rétt fyrir áramót. Af því að ég er náttúrulega ekki með neitt 2020 klár ennþá, held ég, sem ég get sýnt ykkur. Þannig að við bara byrjum aðeins fyrir áramót og sjáum svo hvað er í vinnslu og hvað er á döfinni á þessu ári. Mér langar að vera það ógeðslega svona professional, geta sett inn myndir af því sem að, þú veist, mér langar til að gera og svona, og það bara hlýtur að koma. Ég er í peysu sem er, sem sagt, með svona kaðlamunstri niður alla ermina og bublum og hún er bara svona plain og svona frekar stutt, þú veist, mitt að mér er hérna eða eitthvað og ég elska hana. Svona reglan. Hún er prjónuð úr einföldu Merino Singles sem að ég litaði og svo mohair og ég notaði mohair sem að ég keypti á útsölu í handverkskunst og er frá, oh my goodness, ég man þetta ekki, Shepjes kannski? Hvernig segir maður það bara? Shepjes. Allavega, og það er mohair og einhver svona fiber blanda, þannig að það er eitthvað svona, það er ekki silki með því. En þetta er bara geggjað og ég nota hana ógeðslega mikið. Þessi uppskrift heitir Spellman og er eftir Tristan Molina sem að litaðar Dragonheart í hann. Og ég elska hönnuna hennar. Það eina sem ég hefði breytt á þessari peysu er, þú veist, að hún er prjónuð ofan frá niður. Og ég fattaði ekki fyrir ég var búin með hana, að ég hefði viljað gera sjörtrós í baki. Þú veist, hækka hann upp að því að hún er dálítið, þú veist, hún er bara einspáð megin og þú veist, ég var alveg til að hún væri svona. En þú veist, það er bara mitt. En hún er ekkert eitthvað að bungast hérna eða eitthvað, skilur, það er ekkert það. En það sem ég veist frábært við uppskriftina hennar og ég held hún gera þetta í öllum uppskriftum, hún er rosalega mikið að pæla í, sko, sniðum og hvað henta hverjum að einum. Og þegar ég var sérst komin hingað held ég, þá sagði hún, þú veist, ef að brjóstin á þér eru, eða þú veist, ef ummálið brjóstin er, þú veist, meira en 2 cm meira en ummálið mitt að þér, að þá viltu gera svona útökningar umferðir. Þannig að, þú veist, ef þú væri með ógeðslega stór brjóst, að þá myndir ekki enda bara með, þú veist, peysu sem að þér hingað, skilurðu. Þú veist, þannig að ef að ummálið mittið og brjóstin, ég til dæmis gerði þetta í 2 úttekningarraðir, umferðir, Jesús, fyrirgefðu, ég sleppti pínu. Þið verður bara að þola það, ef þið ætla að horfa á þetta, annars megið alveg slökkva, sko. Ég gerði þetta 2 úttekningarumferðir, en hún alveg bara fer upp í bara ef að, ég man ekki hvað var mestu munurinn sem hún var með. Þannig að, þú veist, Playboy-gælur geta alveg prjónað þessu peysu bara og passa fínt. En já, elska hana ógeðslega mikið notuð. Spellman eftir Tristan Molina. Fannst það raflega, hún er bara enskuð. Og það er langt síðan ég kláraði þessa, örugglega ár. Næsta sem ég ætla að sýna ykkur er peysa sem ég gerði á strákinn minn. Ég fór að lita línu sem heitir Nátthrafnar. Og þeir heita bara Nátthrafnar 1, 2, 3, 4 og
ég er náttúrulega ekki með hespuna, en þetta er svartur litur sem ég lita með þannig tækni að ég næ svarta litnum bara, djúpum bara á kafla og yfirlita svo með öðrum lit. Þetta er dæmi, þetta er dæmi, þetta er dæmi. Og mér finnst þetta ógeðslega skemmtilegt. Og strákurinn minn sá ég gera 7 svona lit og hann sá það alla, vildi fá það helst alla í peysu, en lét hann velja 3. Og við hönnuðum þetta saman og ég prjónaði hana. Ég mér minnir að ég hafi náð í uppskriftuna Flax Light til Tin Can Knit sem er frí á Ravelry. Tók ummálið, lykkjufjöldan bara í stærðinni fyrir neðan hans þar, þannig 6 ára, ég held ég hafi tekið 4 ára stærðina, eða hvort það 4 til 6 eða eitthvað. Hann er svolítið grannur, selska. Og þetta er gripurinn. Og hún er mjó og löng, ég veit það, en það er hann líka. Og hönnuðum hana bara á hann. Það hafði engin trúið að þetta myndi passa á hann. Ég vildi þetta mynda á hann í hana. Byrjaði á ermunum í þessu bláa. Hann ætlaði bæði að hafa hinn erminn í öðrum lit, en ég tímdi ekki að fara að opna aðra hespu. Og prjónaði hana neðan frá upp. Þetta er bara basic sko. Þetta er bara stroff, þetta er bara slétt prjón. Svo þegar ég sameinaði bólinn og ermannar þá skipti ég lit og fór í einan gilda. Og já, nei, ég held ég hafi ekki gert neina svörtrás í bakið á henni. Hún held ég bara einsbáð megin. Eða hvað? Nei, já, einsbáð megin. Ég gerði bara reglan úrtöku síðan. Og ég held ég að byrja að gera 2 sléttar á milli og svo bara eina. Og tók svo út eitthvað áður en ég gerði hálsmálið. Og það sem ég reyndar gerði við hálsmálið að því að, það var það þröngt. Þannig ég tók mig til og saumaði svona tubular bind-off. Ég veit ekki hvort ég sjáu þetta alveg. Jú, hana. Þetta þetta er voða professional. Þetta lítur eins út alveg yfir, skiljiði. Hérna sést þetta vel. Þetta er geggjað. Ég veit ekkert hvað þetta heitir á íslensku. En ég elska að gera þetta uppfit og aðfyllingu og sérstaklega eins og ef ég prjóna sokkatánu. Þá elska ég að fella af svona, af því ég er með svolítið feita kálfa. En þetta fer alveg yfir hausinn á núna, sem sagt. Án þess samt að vera eitthvað út allt. Þetta var það. Ég byrjaði á nöngtan og kláraði á nöngtan fyrir jól. Og svo kláraði ég, tók ég mig til og kláraði afsakið. Ég kláraði sjálf sem ég byrjaði fyrir löngu síðan úr garni sem er ennþá lengra síðan ég keypti. Ég ætlaði alltaf að gera Briosalicious eftir Andreu Mári úr þessu garni. Ég keypti það af Ingurós sem litaðar frá Héraði. Og þetta er með fyrsta handlita garninu sem ég keypti. Þetta er MCN sem er kannski með nælon grunnurinn hennar sem ég held hún sé hætt að lita. Ég er ekki alveg viss. Það var þessi græni. Það var allt nema þessi appelsínuguli. Þessi appelsínuguli er Vivid Wool sem ég keypti á Handelshátíð í Hrafnagili 2017. Þessi hérna máv fjólblái og þessi hérna fjólblái sem er svona dekkri. Ég man ekkert hvað litirnir heita, sorry. Hérna þessi guli var líka og þessi blái. Hann heitir endar held ég bara turkis og ég held lita hann ennþá. Hann var alveg geggjaður. Og já, ég var með einhverja 5 hespur frá henni. Það er ekki búin að nefna þær allar. Svo kom yfir mig bara að mér langaði í, ég var að hugsa þetta síðasta vetur sko. Mér langaði í eitthvað svona gleðisjal. Og mér langaði til að nota alla þessi liti saman. Og svo voru allir búin að vera að prjóna þetta Vertices Unite. Ég hefði aldrei gert það. Þannig að ég var svolítið sein í leikinn, en einhvern tímann síðasta árið þá fitjaði ég upp á. Og ég var heila eilífð með fyrsta hlutan. Heila eilífð.
ég var komin hingað, cirka, hálfnum með fyrsta hlutan hérna, sem alveg dálítið langur, þegar að ég fór til Benidorm í frí með fjölskyldunni. Fórum bara hjónaleysin með strákan okkur 2 í 3 vikur í september í frí, af því að við eiginlega vinnum allt sumarið út á brugghúsinu. Og þá tók ég þetta með mér. Þá náði ég loksins að klára þennan fyrsta hluta. Og svo hérna, hluta nr. 2, sem þetta hérna, þessi hérna gaur, þessi græni og fjólubláði. Og byrjaði á þessum bláa. Og svo bara hélt ég áfram þegar ég kom heim. Kláraði hana bláa. Gerði hana græna og annan hérna. Og svo endaði ég á þessu gula. Svo tók það mig heila ferð, við fór suður með mömmu fyrir jól og hún var að keyra. Þannig að ég satt og gerði kantinn á sjálfið. Og ég var að þessu alla leiðina suður frá Akureyri. Þannig að þú veist, góða 5 tímar, 6 tímar og mömmur hafa. Og ég kláraði þetta sko upp í rúmi kvöldið. Eftir að koma suður. Mátt alltaf lengi að þessu, en vel þess virðið samt. Þetta elska ég. Búin að nota ógeðslega mikið því að það er búið að vera skíta veður hérna, eins og alls staðar held ég. Og þú veist, ég bara veður þessu marga hringi og ég kem þessu og geggjaði skammdeginu. Hún hægt að stæla þetta eitthvað öðruvísi sko, en þetta er búið að vera svona lúkið af manni. Annars er bara mjög fínt veður í dag. Ég veit ekki hvað er að frétta. Það hlýtur eitthvað að fara að gerast. Lognaði undan storminu kannski. Annars næri þetta aldrei, þetta veður næri aldrei inn í Eyjafjörðinn sko. Ekki inn á Akureyri. Alltaf sólarblíða hér. Þá er ég búin með held ég það sem ég kláraði. Nei, ég gerði líka grindsvettlingan og strákinn, en þeir eru nú eiginlega já, deildi með einhvern veginn að handaða prjónarar. Þeir eru svolítið fyndnir. Ég bara nenni ekki að ræða. Það sem ég er með vinnslu, það sem ég tók svolítið svona, ég kláraði svolítið margt fyrir áramót og í rauninni kláraði ég svolítið margt áður en ég fór í ég prjónaði Starflex-seðli, leyniprjónaði Stífan Vest. Áður en ég byrjaði á því, þá ákvað ég að koma svo mestu af prjónunum, þú veist, ég var með svolítið mörg verkefni. Ákvað að koma svo mestu af prjónunum til að ég gæti bara gert það, því ef ég ætli í leyniprjón, þá verði ég að geta fyllt áallir. Annars missi ég móðinn. Þegar ég er búin að sjá loka útgáfuna, þá bara svona, þetta er ekkert spennandi lengur. Þannig að það prjónaði ég bara á 4 vikum. Og ég elska það. En hérna, ég var að sýna okkur það seinna. Svo þegar ég var búin í því öllu og prjónaði mér eina love note sem ég sjá örugglega hérna einhvern tíðan. Ég er mjög mikið í henni. Prjónaði mér líka Ursu. Ég er bara að gera alveg slatta. Díses maður. Eins gott ég er að þessu, ég verð að halda utan þetta. En ég nenni ekkert að fara út í fortíðina sko. Ég ætla bara horfðu í framtíðina, fortíðin er að baki, var það ekki þannig í Lion King? Voru annars ekki aðrir en ég að horfa á hann helgina eða? Svo byrjaði ég keypti garn í ágúst á handverkshátíðinni á Hrafnagili hjá Ásdísi sem er með Hexex Dyeworks. Hún er með lið sem heitir Flipkissi sem er ógeðslega fyndið því að við erum báðar með lið sem heitir Flipkissi. Og hann er svolítið flippaður svona á venjulegum grunni. En hérna er hann á mohair og þetta er sérst peysan Elton eftir Hóhíl og Getelli og ég er að byrja hérna á öxlunum og axlir og er að prjóna með sérst ég er búin að loka af hérna þess vegna er þetta allt í krumpi. Þetta eru sérst ermagötin og svo er ég bara að prjóna hérna búkinn niður. Prjóna fram og tilbaka og svona skemmtilegt. Og já, þú veist, það er ekkert mikið að sjá. Þið sjáu þessu kannski betur hérna, einhvern veginn næsta þætti og hún er bara langt komin. En Flipkissi sem hann Ásdís gerir,
hann er svona dálítið flippaður og skær með einhverjum svona, þú veist, bleikum og bláum og svona speklum á gráum grunni. Og í rauninni dálítið sem svipuð pæling og flipkissa minn. En á mohair þá verða skæru speklanir pastellitaðir. Og þetta er svo gorgeous. Þú veist, þetta er bara grár og svo verður þráðurinn svona pastelblár og fjólublár. Það er svo flott og svo þegar maður prjónar þetta upp, þú veist, eins og ég er að gera þetta í svona röndum. Þið sjá, þetta verður pínu svona, þetta verður pínu svona leopard. Veistu hvað þetta er, blettatígur? Mér finnst það hrikalega fallegt. Og það eru alltaf 4 rendur af mohairinu og svo 4 rendur af bara sokkaganni eða þú veist fingering og ég er með frá henni. Keypti það líka frá henni, ég man ekki hvað grunnurinn heitir, þetta er meira nú á nælon og það er svona snúnugræði. Svona fallegur, þetta er svona þessi túplæ. Ég hef aldrei unnið með svona heldur, bara langaði að prófa þetta, svona keypti ég þetta í henni. Annars hefði ég alveg getað náð í gráan í stafsið mitt, en það sem ég er svolítið skemmtilegt til þennan er að það er svona næst. Nú breytir sjónurinn kannski aðeins að þeir símir hringdi. Ég er að setja á eitthvað, do not disturb. En já, mér er svo geggjað við þennan lit að, mér fannst alltaf þess að væri svona út í brúnan í honum, en það er bara ekkert brúnt. Þannig að þú veist, þegar hann er komin auð þennan að þá, mér finnst það samt ennþá sko, ég er kannski bara litblind. En það er ekkert brúnt í honum, sem sagt. Vá, póstmaðurinn heldur örugglega ég sé eitthvað geðveik. Ég sit hérna bara í borðkróknum heima af því að það var eiginlega besta ljósið sem ég fann. Eins og við veitum að þá er ekkert rosalega mikið ljós hérna á staðnum. En já, fyrir þá sem ekki vita þá er Elton peysan. Hún er svona gul á forsíðunni á Ravelry og þetta er þessi hérna. Þetta er hói lokatali. Ég ætla ekki að hafa mín alveg svona síða. Bara því mig vantar ekki alveg svona síða, ég ætla að hafa hana aðeins styttri. Bara til að henda yfir mig. Ég er nefnilega dálítið mikil pera í laginu og að henda mér ekkert rosalega vel ef peysunar náðu niður á mjöðmir því að þá er ég eins og, já, ég ætla ekki að segja hvalur, skilju, ég er ekkert feit. Ég veit það alveg. En pínushvalur. Heyrðu, ok, ég sérst byrja að vinna í Elton. Svo var ég komin með pínuleið og prjónagrátt fram og tilbaka og einfalt mohair og svona. Og var búin að var búin að prjóna þessum að byrja sko á framstykkjunum og svo afturstykkjunum og ég var búin að sameina. Þannig ég var farin að sjá að þetta var ágætt svona að taka með sér prjón. Að þetta er bara fram og tilbaka. Svo ég ákvað að byrja á nýju. Og haustið 2018 fórum við mæðgur, systir mín sem lifði með mér og mamma okkar, fóru til Fanu á Fanu strikkjafestival í Danmörku og það var æði. Þú veist, ég sá svo margt nýtt einhvern veginn og eitt sem heillaði mér rosalega mikið er að Danir eru rosalega mikið í því að, veistu þess að, nota 2-falt eða 3-falt garn, jáfnvel mismunandi garn. Þú veist, það var erfitt að finna eitthvað sem var gróft, en það var rosalega mikið af fínu garni og svo voru kannski sínusotn á básunum sem voru samt ekkert eins og það var ógeðslega fín. Þá eru þeir að nota þetta bara 2-falt og 3-falt og alls konar. Og mér fannst það svolítið skemmtilegt. Það myndi mig kannski pínu á, þú veist, eins og hann Elja Skeindýr. Hún hefur alltaf verið að dása hana Holst Supersoft sem ég aldrei prjóna úr. En það er svona brjálæðislega fínt og hún er alltaf að nota það, þú veist, 2-falt eða 3-falt. Þannig að í staðinn fyrir að vera endilega að vinda upp í verksmiðjunum í öllum þykktum, að þá bara notar við það eins marga þræði að því óþarft. Og það finnst mér rosa skemmtilegt. Það var ekkert rosalega mikið af handletökugarnana en eitthvað og það hefur örugglega breyst eitthvað. En rosa mikið af garni sem ég þekkti ekki samt og bara ótrúlega skemmtilegt. Það var svo gaman.
Meðal annars var hönnuður þarna með bás sem heitir Louise Harden. Sagt einhvern veginn öðruvísi á dönsku, þetta hún, Kjallan. Og hún var með þetta sýnishorn í öðrum litum reyndar. Og þetta var eitthvað svona sem ég hafði ekki séð áður. Mér fannst það svolítið spennandi. Og það er nefnilega í þessu, ég veit ekki hvort þið sjá það hér, myndinni, þú veist það er svona glimmer. Það nefnilega heitir bara sportsblúsi og sko, hér er ekkert eitthvað rosalega æst fyrir loka útkomunni. Eða akkurat núna að prjóna þetta af því að þetta er allt saumað saman. En þetta er samt eitthvað sem ég er ekki vön að gera og mér finnst alltaf gaman að prófa eitthvað nýtt. Þú veist, ég nefnir ekki að prjóna saman hlutin aftur og aftur. Þannig að ég byrjaði. Gagnið í þetta, ég keypti svona kit af henni. Gagnið í þetta er alpakagagn, stóri alpakka, tinn alpaka. Þetta er rosa fínt. Og þetta gerir hérna hliðarnar og ermarnar úr. Það er pínu erfitt reyndar að lesa út úr ermunum, ég er að gera þær hérna. Eða þú veist, ég er að gera eina ermi hérna. Og þetta, þú veist, er Hvernig á ég að lýsa þessu? Þú veist, þetta er undir, og þetta er ofan og prjónast, sko, eða þú veist, saumast saman að því hérna koma rendur upp eftir erminni. Á voða erfitt að lýsa og ég er ennþá að reyna að skilja hvernig hann er uppi. En ég er búin með einn, síðupanel. Og þetta er svona, þú veist, zigzag munstur sem þú veist, þetta eru svona ekki kaðlar heldur svo snúningar, hann kemur svona zigzag og ég er ekki búin að þvoa þetta, en þetta er allt í döðlu. Og svo í búknum sem stöður þessi hérna, sem er eins og ský. Þetta er sama, stóri alpaka, fairy tale. Þetta er, já, bara 100% alpaka, hitt líka. Peysaður alpaka. Hef alltaf mínar efasemdir að það er til að styttast svolítið og aflagast. En, sem sagt, það verður þessi litur í ermunum, þessi hérna, svo svipað hitt. Svo er það sem er spennandi í þessu, er það sem ég get ekki beðið eftir að komast að. Það er þessi hérna, gaur. Það er pappír í þessu. Sko 72% ull og 28% pappír. Það eru 2 svona gaurar sem fara í rendunar og svo svona. Stardust. Þetta er bara svona glimmerþráður sem að fer sér líka í þessar rendur. Þannig að við erum með svona dökkbrúnan og ljósbrúnan og bleikan og glimmer. Þannig að ég er alltaf spennt fyrir þessu. En þetta eftir að taka sér tíma og þú veist, þetta munstur er ekkert alveg geggjað. Ég verð náttúrulega enga stund með búkinn. Þú veist, búkurinn er bara slétt prjón úr þessu hérna. Bara þú veist, fram og tilbaka, framstykkið og fram og tilbaka bakstykkið. Þannig að þú veist, það verður enga stund gert. Af því að það er líka á grófari prjóna. En þetta hérna er að drepa mig. Þetta er prjón númer 3. Og ég er eiginlega bara að reyna að setja mér. Þú veist, eina endurtekning er 12 umferðir. Og er sérst eitt svona zigzag, eitt svona. Og ég er eiginlega bara að reyna að setja mér að, gera eina endurtekningu á dag eða eitthvað meðan ég kemst í gegnum ermarnar. Og prjóna svo bara eitthvað annað. Af því að þú veist, ég er ekkert að flýta mér að gera þetta, þess að segja, ég er ekki að fara að reyna að klára þessa peysu fyrir neitt eða nokkuð skapaðan hlut. Þetta er sérst
kannski besta útgáfan til að sýna hvernig erminn lítur út. Þú veist, þetta undir henni og þetta hérna verður ofan á og koma svo bleikar rendur. Já, ég er ekki að flýta mig fyrir neitt, ég bara langaði að byrja á þessu að þetta er öðruvísi og þú veist, mér langaði eiginlega bara að prjóna rosa bleika og glimmergarninu. En ég gerði mér ekki alveg grein fyrir ég þyrfti að gera hérna síðugaurana og ermarnar áður en ég fengi að komast eitthvað skemmtilegt. Illa best af lokið samt. Ég er ekkert rosalega mikið snobb, en stundum. Það skiptir mig engu máli í hvaða merki garnið er, eins og að sjá þetta var bara, þú veist, ég veit ekkert hvaða hönnuður þetta er og ég veit ekkert hvaða garn þetta er. Þetta bara heillaði mig, það var flott sem hún var að gera og það var þetta hann. Svo ég vinni. Og eina litla vinkona sem heitir Lilja Knittar, hún gerir svo dásamlegar töskur. Þessi fekk einu svona að koma með mér heim. Hún er þessi mikla peysa og allt garn í hérna er ofan í þessu. Þetta er svona hérna, ekki strí, þetta er svona efni sem hægt að strjúka. Þetta er svona prjónaefni og það eru bara svona bönd, svona drástreng og svo er þessi hérna gaur, svona leður ól til að halda á. Og bara svona frekar klassi, þú veist, einföld. En svo er hann bara partí inn í henni. Það er sko púniðasta partí. Og mér finnst það geðsjúk. Það er góð að vera sjúkur í allt prjóna eitthvað og vera með prjónatengt fyrirtæki. Er að stundum getur maður, þú veist, gert vöruskipti og eignast æðislega hluti sem maður myndi annars kannski ekki tíma að kaupa sér. Tölum ekki meira það. Sorry, hvað er á langt? Oh my god, fyrsti þátturinn, vá, þannig ekki láta það að ógeða þér. Shit. Byrja á þessari peysu. Já, ég var með 2 fingering peysu þá á prjónunum. Eða þú veist, ég var að prjóna þessar ermar á prjónunum 3. Elton peysun er á prjónunum 3,5. Fannst ekkert vera að gerast. Já, nýbúin hérna með Nova peysu sem var, þú veist, líka fingering. En þú veist, fínu garni. En þú var bara að peysa samt, skilur við, ég var ekkert brjálað lengi að þessu. Mér langaði eitthvað chunky. Ég var löngu búin að kaupa móher í þetta verkefni, búin að vera með á bak við eyrað lengi. Og ég ákveðst að fitja upp á Magnolia Chunky cardigan. Þetta er Magnolia, hann að peysa með, þú veist, hún er svona með svona laufamynstri hérna, eftir Camilla Watt. Ég er ekki með uppskriftin út prenta, en ég var löngu búin að kaupa móher, nefnilega fór á Hvammstanga á prjónahelgi í október, nóvember, man það ekki, skiptir ekki öllu. Og við fórum heim svo til Kristínar, Vatnsnesjar, á Laugarbakka og þar keypti ég mér þetta móher. Það var ekkert litanafn á því, þannig ég veit ekki alveg, Kristín, eða þú varst að horfa, ég veit ekki, er þetta, þú veist, var hann að vaga? Ég er ekki alveg sjór, kannski var þetta bara eitthvað one-off, sko. En ógeðslega fallegur litur og ég sá það að þetta myndi ganga við rosa margt því ég var ekkert búin að ákveða aðalitin. Þessi chunky útgáfa prjón með 2 þram móher, þannig að maður þarf alveg 150 grömm eða eitthvað í mína stærð og svo er þessi DK garn. Og þú veist, það er hægt að nota hérna, smart garn, drápsmerinu, extra fine, örugglega Navia, einhverja típu. Þetta átti ég átti skúr. Þetta er liturinn greni skór sem að fæst eða alltaf hjá okkur bæði á fingering og DK. Og þetta er meira kast með nylon, ógeðslega soft. Þannig að það eru 2 af svona fluffy og 1 af svona. Og þetta er svo gorgeous. Þannig er eitt lítið prjónamerki, ég ætla að marka miðuna. Byrjaði hérna efst, það er svona snúið stroff og
svo er ég bara að vinna mig niður, það er einhverjar útaukningar að gerast en þú veist, í alvörunni, ég er búin að vera svona 3 daga með þetta og ég er ekki eins og búin að prjóna svo mikið af því að, þú veist, ég er með veikt barn og eitthvað rugl, en þetta verður svo gett og þetta verður bara svona, þú veist, jakkapeysa og ég er að gera opnu útgáfuna, Magnolia Chunky Cardigan, þannig að það kemur, þú veist, listi hérna og svo náttúrulega eftir þú veist að skila fyrir ermum og prjóna niður og svona, en það verður svo kósí jakki, þú veist, svo heilu á því. Elska þetta. Ég elska hann lit. Þetta eftir að vera gorgeous með, bara öllum sjölunum mínum. Ég var spáði vel í gula lit sem heitir Annan Ananas. Sem sagt ég í staðinn fyrir græniskóinn. En mér fannst kannski ekki að það myndi passa vel við öll sjölin mín. Þú veist, af því að það er svolítið gult í þeim og svona, og mér fannst kannski, þú veist, overload að vera með marga mismunandi tóna af gulu. Þetta var svolítið hugminn allan og ég er svona pína að berjast í bekkum að klára hinn verkefnin eða þú veist, halda áfram í hinum verkefnum. Ég var örugglega eftir að klára þetta fyrst af þeim öllum þó ég hafi byrjað það síðast. Síðast en ekki síst, skoðanakönnun. Ég gerði leikskólabuxur á 3 ára stráka minn. Bara svona innandandi buxur. Og þú veist, hann nota þær alveg, svo ætlaði ég að gera á eldri strákinn sem er 9 og 6 ára og þú veist, ég var að byrja á þeim, bara því ég átti, þegar ég var á Benidorm, þá gerði ég sérst húfu á kallinn og byrjaði svo á buxum, á eldra dýrið. Ég er náttúrulega búin að gera, sko, þú veist, til að setja teygju í, þá er ég búin að gera göt, sko, í stroffið. Af því að ég er sko spái að ég held nefnilega að þessi 6 ára muni bara ekki fást í prjónabuxur innan til gallan. Og það er bara alltaf lagi. Þú veist, kannski myndi að nota þær einu sinni útilegu í sumar, en ég bara nenni ekki að prjóna skálmar á þetta. Þannig að ég var eitthvað að spá í hvort ég ætti að taka þetta og breyta þessu bara í peysu á yngri gaurinn. Þú veist, hún er alveg svolítið rúmvað núna, sko, hann að 3 ára. Ég meina það verið 4 ára í sumar, þú veist, eða svo sem. Og hann er með bumbu, annað en heimbræðsum. Þannig að ég er að spá í því, en ég veit ekki alveg hvað ég gerir í þessar gataðum frá hann neðst. Hvort ég ætti bara að taka og rekja upp, hinga, taka blikkinu og fella af í, þú veist, þetta er náttúrulega að prjóna í þess átt, en ég meina ég hlýt að geta bara tekið upp uppfitið og rakið mig og já, það lítur að, já, það getur bara stytt stroffið. Þá stytti ég stroffið bara hingað, það er alltaf. En svo myndi ég ekkert nota sama lit, sko, hún er eitthvað röndótt og skemmtileg. Hvað segir ég? Er það ekki vit? Já, ég var komið með þennan næst. Þetta var líka afgangur. Úr buxunum með hingurinn, held ég. Gulur. Ég finn eitthvað. Kannski eftir að aðganga greiðu skói. Þess að stéka á. Þetta náttúrulega sko meira en kannski með nælongat. Það er svolítið fínt í leikskólabuxur. Ég veit það. En þú veist, ég má tala. Börnin mín er engin mólaföt. Ég er í alvörinu ekki snobb þá ég nota svona fínt gat. Þetta er bara, þú veist, kemur kannski út á svipuðu verði fyrir mig eins og að fara út í búð og kaupa eitthvað annað. Ef ég tek vinnuna ekki með í penninginn, því að það er náttúrulega afsakið það er fokk mikil vinna að leita svona gat. Og ég held að segja engin handlitar á Íslandi að rukka, sko, þetta er svona með alla list, þú veist, hvað ertu tilbúin að borga fyrir tíman. Mikið komið til umræðu með fólk sem er að prjóna fyrir annað fólk og allt svona. Ég held að fari enginn út í það að handlita gat, afsakið, ég hristi borðið að því ég var eitthvað að begla mig. Ég held að fari enginn út í það að handlita gat til að vera ríkura. Þú veist, þetta er bara eitthvað þörf og þetta er eitthvað sem að þú getur gert, sem þér finnst gaman að gera og getur með þessum hætti fengið innkomu sem að heldur heimilinu gangandi, skilur.
það er enginn að fara að vera milljónamælingur á þessu, nema hann sem kom með 1000 manns í vinnu og æskilur, en sé í þessu í einhverju alvöru, en við þessi litlu litarar á Íslandi, við erum alltaf bara, þetta er bara svona hobby sem styður einu innkomi og finnst það okkar sí. Á döfinni, veit ég ekki alveg, ég er búin að fitja upp á, já, ég er náttúrulega með svolítið í vinnslu sem ég þyrfti kannski að reyna að vinna í. En það er eitt sem að ég fekk, ég var með alla nátthrafna litina hlið við hlið. Og ég á svona afgang á hverja hespu eftir peysunni sem ég prjónaði á strákinn. Hún er örugglega, nær kannski 150 grammum. Ég bara notaði 3 lita en ég har fullt afgang. Svo á ég 4 liti viðbót. Einn er svona sægrænn. Gat ég ekki tekið þetta með mér, hvað að mér? Einn er svona sægrænn, einn er kóralbleikur, einn er skerbleikur og einn er skergrænn. Ég vil taka þess alla og ég ætla að henda í Maldmania peysu risa drasli. Kannski verið búin að fitja upp að næst, þá get ég sýnt ykkur þetta betur og alla litina. En þetta er svona eina sem er fyrirleikið hjá mér og ég fekk Onion Mohair hjá henni Sveinu. Onion fæst ekki hakk upp á Akureyri en sveina.is er að selja þetta. Og hún var svo elskulega að lána mér eina dokku þannig að ég gæti borið litin saman við. Af því að ég ætla að hafa svart mohair í gegnum hana alla, einn þráð. Og svo ætla ég að skipta köflunum, eftir þessum litum og hinum 4. Þannig ég var með 7 liti í henni, alla með svörtum beige, svart mohair, en svo skína litinu svona í gegnum hvern hluta. Ég held að það er geðveikt. Ok, ég bablaði kannski svolítið mikið í byrjun. Ég ætlaði að geyma þann til lokin. Ég vona að það er eitthvað gaman af þessu. Það er kannski eitt viðbót sem ég langar að sýna ykkur. Og það er uppáhaldsprjónarnir mínir sem ég held að bara allir og maður segja prjóna með núna. Það eru Kiagu prjónarnir. Ég fjárfesti í stóra settinu einhvern veginn í fyrra og ég sé ekki eftir því að ég noti ekki aðra prjónað. Það eina sem það er náttúrulega gallar við þetta. Ég náttúrulega bara elska snúrunar. Þessi hérna, rauðu. Það er bara, það er náttúrulega snýst ekkert upp á þar og það eru ekkert að pirra mann. Svo eru það fylgja með snúrur og svo eru prjónar frá 2,75 upp í 10 mm. Ég keypti hérna, stuttugörina af því að ég næ að prjóna með þeim en að halda samt litla puttanum við endana. Ég þoli ekki prjóna þess að ég fer fram af því þá er mér illt í puttanum. Gallinn við þetta er, kosturinn við þetta er að prjóna mikið eftir enskum uppskriftum, amerískum. Þá áttu með allar amerísku stærðirnar í nefni. Þú ert með 2,75, þú ert með 3,25, þú ert með 3,75. Sem kannski þarft ekki ef þú ert ekki að, ef þú ert bara að nota 3,5, skilur ég meina það er ekkert alls að þurfa þetta, það er ekki nauðsyn. En það sem vantar inn í þetta sett eru prjón númer 3. Og veitum það öll að Íslendingar nota svolítið mikið prjón númer 3, er það ekki? Og Danir, vinnur okkar, strik på pinni númer 3, er það ekki? Þannig að, en ég keypti þetta í handprjón á sínum tíma og ég ætla líka að koma með þetta á netta. Gabba þetta. Gæti vel verið til á fleiri stöðum, ég er ekkert rosalega vel að mér. Ég veit að þetta fæst ekki fyrir norðan. En hún benti mér strax á það, sem var afgreiðan í handprjón, að kaupa mér Odda númer 3. Þannig ég gerði það strax, þannig ég á það alltaf bara, það er pláss fyrir þá, Það er pláss til að stinga fleiri prjónum hérna. Þetta er bara eitthvað, ef ég veit ekki hvað ég ætla að fara að fitja upp á, eða ef ég ætla að fara að fitja upp á einhverju, gríp með mig gadd, ég er að fara eitthvað, kannski, Siglufjörð,
við fyrir svolítið mikið á Siglufjörð af því að bryggverksmiðjan okkar er þar. Þannig að ef ég er til dæmis að fara þangað og ætla að taka við ákast, gríp með mig gadd, svo gríp bara með mig þetta veski. Því að þar eru allir prjónar og lengdir sem ég þarf. Og ég náttúrulega, þú veist, get prjóna hvað sem er. Ef ég er með það nógu langa snúru þá ger ég bara magic loop, þú veist. Þannig að fyrir mér er þetta er mest notaða prjónavara mín. Við skulum bara segja það. Það er alveg svoleiðis. En nú ætla ég að fara að segja þetta gott. Nú fyrir verði hérna. Nú langar bara hvað með að benda ykkur á þetta hérna. Þetta er uppáhaldskotið mitt. Þetta er postkort sem ég keypti í Bretlandi þegar ég fór fyrst til útlanda, 19 ára gömul, árið 2006. Þá fór ég í ensku skóla og ég keypti þetta kort. Og það er búið að hanga upp á vegg hjá mér síðan. Ekki í sama húsinu, ég er búin að flytja 3 sinnum. Það segir I like life, it's something to do. Hafa gott elskunnar og vonandi sjáumstu bara eftir svona cirka 2 vikur með einhver 2020 klár.